chỉ béo lên phía sau na thì kha ilo subscribe lo ni chon lo subscribe la apia notification bell kha ron on na ola hamin ta sakvel na video ka upload thar piang der mozal thenan o ti chon mi ron share sak bok nga khongai takin kalom hleng o chonin video te request ron sem na kan thim zon te choron te chok an tum do ni o tupui kan lu main tuma toy te kan nei lo nga channel sem em ke te to lo youtube a hianin kan nei zon na te kan lo boi ve a on he kan nei em lo ni amaro chu te ni rol choni whatsapp mi ron be hin bang lo wa mi ron call he lom vereng thin box sia facebook an lo om thin box sia e request na sat em wangin channel hi sem la chau kan ya e number ni sem lo te chona dik theina tia mingen lom no tap chunga mingen ta pinam ve ni mo pathian zara in sei the wang ne lovin mi kan lo pui ve na sa to number ni chol ta chonin adik the na mole ti hin tam ve a chu wang chonin video ka upload le theina dikhan channel hi kan siam le ni ha e khongai taken belong ai lu chak ta wala ka channel longai lu tu jong jong khan nim lu subscribe sak la ta wala kalam hleng o thupe kan lu chawanga whatsapp notification lang thelo kan siam don ani to na hianin ama sabbera chonin phone setting a heni lut phot tanga phone henang lovai lo jong menga phone application namna jong jong khan jong to ang ka phone mani vivo ni ya vivo chonin more setting a hena mani chon application a kan lut tanga ola kan lut le anga whatsapp an jong whatsapp kan lut tanga story sa hianin tam ve ta maro chu ka clear lo menga clear re to clear chu permission na kan lu tanga I kan on vek ton ani kan on vekanga ti chonin notification in block thin ta he ta ka hi notification lang thelo kan tai on na ti kan zawani kan be kanga na ti kan ei che angaranga acha pa kan lut chinanga ti nei message ka aron lut chauta ni masene airtel hi chelo to ka to na dakin chonin notification lang thelo mai the maro chu ta hianin ka ko na zon hen phone na whatsapp notification lang thelo karon lang tong o khati jong kha lo ni ta sela he o he ron lan ngal hi mo ti kan notification ron lang mai don ani o khati jong khan lo ni le put ta sela ka sei tong khanin ka channel kan me subscribe sakanga mron share sakanga kalam hleng